Insung Maicham, September tarik 26. A thupi: Khristian sungkuan leh kochuam. Changtel: Mathai bung 16, chang 18. Nang Peter la hi, ti ka hun hil bep hi; ahin, zia suangpi chung ah hin ka kochuam chu lem ing ka tin, mithi kulkot khâk chun lang zo pua'n a. Khristian sungkuan leh kochuam hi a kikuangkai tak zet a, Pathian in sungkuan ei din piak a, i umkhawmna ding un kochuam ei din piak zel ziakin i vangpha ma mau hi. Lal Jesu chu belampu ahi, ei uh hi belamte i hiu a, kochuam hi belam huang ahi. Belam hin a pute thu a hiat mai ban un a bitna ding un kisiam huang ah chun a lût sek ui. Ei u le Lalpa'n i huang ding uh a siam kochuam ah hin i loilut ngei ngei a ngai hi. Carthage Bishop Cyprian in, Min kochuam hi nu ah a neilo uh chun, Pathian chu pa ding a nei theilo ding ahiu, a ti hial hi. Kochuam hi Khrista taksa ahi. A sung ah hin bâk chuam chuam i um khawm ua, zia chun Khrista taksa ahi bukim sek hi. Khawvel ah hin mi genthei sungkuan leh mi hausa sungkuan chu i dinmun uh a kikhia, a kibanglo thei ma ma hi. Ahinla, kochuam chu kibang vek ah ki-etna mun ding ahi. Kochuam hi sungkuan doisak diak leh doisak lo diak nei ah vaihawmna mun ding ahi pua. Khenchuam nei ah dintu Lal Jesu doidan ngei ah vaihawmna mun ding ahi. Kochuam thagau lam hinkhua chun sungkuan tiang in le sukkhâk a nei sek gual in, sungkuan ah i kietkolnau leh kaihuainau hinle kochuam hinkhua ga pha sua zel hi a poimaw hi.